décollage. Il s'agit de l'Airbus A350-1000. The Space Force is constantly watching. All fighter jets are ready to take off anytime in only 2 minutes. Les Israéliens étaient plus contre Dieu. Ah, c'est le Rafale. Les Israéliens étaient plus. Bref, l'urgence du moment, c'était de défoncer Saddam. Et du coup, il y avait. L'ancien présentateur, je parle bien évidemment du capitaine Berthier. Barrage, l'argent c'est barrage, hein. Parce que les gens ils passent comme ça et tout dans le You can see actually the difference. This is a wider. Vous étiez en 32 pitch, à un moment donné vous êtes que l'américaine et l'américaine. Ah ouais. Ah la France, vous êtes hyper incliné. J'avoue, c'est la zone du PSG, peut-être. Ouais. Thank you. Thank you.